Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mumva zoopsa ndi zodabwitsa zimene mnyamata wina wa zaka 17 anakumana nazo mu mzinda wa Lilongwe. Tineneretu pano kuti video iyi ndi yayitali chifukwa tamva madandaulo a anthu ena otsatira channel ino amene anapempha kuti tisamadule nkhani ndi kuzika m'mapati. Ngati ndinu alendo pangani subscribe kuti tiziyendera limodzi. Ndi makhala ku Lilongwe area 49 Dubai. Ine bambo anga ndilibe ndi mayi anga okha. Bambo anga anamwalira mu 2018 kotero ndakula kwambiri ndi mayi anga. Ineyo nkhani imene ndabweresera Malawi ndikufuna ndauze mu maka moyo umene ndadusa kuchoka mu 2022 tili ku Lilongwe maphunzira ku school ku 49 pa secondary school. Ndinali ndi mzanga amene linali lachitatu mamawa umenewo tinali form 2 tonse. Nthawi imene ndili ndi zaka 17 tinakhala panja pa school sitinalo mkalasi tonse tinachedwa ndiye titakhala panja iye ujana zandozota kodi zingatheke nditani ndibwereke foni yako ndayimbire mayi anga kuti atitumizire ndalama chifukwa ine ndalama ndilibe leroli namuza bubo ndinagulaso voice band ukayofuna ma SMS kutenge iye ujana zandozota anayika nambala yake ija mkwalembera message mayi yake then zitatero iye ujana zandozota message just sikutani sikupita ndese ndikuzozo ndipange bwanji ndenamuzora basi ndekuti ndi network nditafika ku nyumba nditakhala mmene mujamu ndikaone asili tinakondara ndilokuwa kupa WhatsApp nazapeza message arandipanga hai komano tapangidwa hai nazoti video imaonesa kuti ndi mzimayi wavala sawe ya ledi koma nkhope sana onese kenako ndinafunsa kuti ndi ndani panatenga nthawi kuti ndiyankhidwe kenako ndinaruka kuzimisa data kenako ndinapita kukasamba then ntabwereraso pa line ndinazapeza zoti pali 4 missed call sonyeza kuti munthu uja amayimba nde nebe mtima sinaupeze nati ndayimbire ntayimbira kenako anazandiyankha kenako azindifunsa hello ndinu ndani anazandifunsa ine asimunatumize message nthawi ina yake ndanorowa anatumiza ndi mwana wanu amafuna ndrama yoti adyere ku school yanchani anazandipanga inuyo ndi ndani namuzati ine ndi mzake wa iyeyo tinali limodzi ku school patangodusa 30 minutes anazandihala dachimwene mmakhala kutiko nazoti ine ndine bazi wanu ndimakhala kwanani kwa kuseli kuja mpanda wanu uja ife timakhala kuseliko akuti unyumba mmabwera nanota ine kunyumba kwanu sinaraniko sinaloweko anazoti okay jabu kenako nadabwa kundiyimbira kuti achimwene ineyo kunoku mwana wanga umaliza ndi birthday kodi simungatisankhireko malo abwino oti tikapangire birthday yo ndenazo kuti ine ndinama za birthday sinimazikonda ndikutchulirani malo oti ndaboza sangopita pa gateway bwanji mwana wanuyo anati okay jabwino kenako patakhala ankayankhula naso ndi munthu amene pasipo patatenga nthawi kenako azandiuza basi taganiza zoti tipite kusalima muzati joina muzapita nawo zoti ine ndalama kwa ine ndiyovuta kuti ndizalipire ngati sasiparana kuti achicho setipanga ifeyo ndenasori ulendo ndiwalitiro anandiuza ulendowo umafunika Saturday limeneyo linalili Friday nazoti okay Saturday mawa ali akuti Saturday wiki ya mawa nazoti chabwino palibe vuto muzandiuza mukazakozileka nazoti bwinobwino koma mwana wanga usamuuze nazoti palibe vuto kumebe nabe ndi mafunso ina ake kuti iwo akundiuza kuti mwana wawo samuuza kumudisira yani popeza birthday ndiyakanchemwali kwake tinakhala basi mapita school ndi zanga uja ineyosa mafunsa china chilichonse mapita nde linali lachinayi wiki inateta iyamba kenako nafunsora se kwanu kuli birthday kenako anandiuza birthday andani nati iweyo kwanu mesa kuli birthday yaka sister wako sister wanga inazinyamwalanga ndaakuluakulu sister wake kuti ndoti ka sister kako komaliza ati akwathu kulibe sister wanga omaliza ose ndaakuluakulu ngati kuli mwana wachinyamata ndineyo basi nampanga okay fine jana ndipanga bwanji wandifunsa yonjo namuzoti palibe vuto basi nangofunsa ati okay jabwino basi makhala ndafika lachisanu amayi anazandiyimbira usiku umeneyo achimwene mwakuzika mawa nazoti ndakuzika mundiyankhula kuti okay jabwino mzako yuno ku school akuzonena kuti kwawo kulibe mwana wang'ono iyeyu ndi amene ali ngatino wachichepere ku banjali chimene chinakulimbitsa mtima ndi chani kunena kuti ukhulupiriro zimene mayi ameneyu ankakuuza okay
kunena chilungamo ineyo ndinali ndi moyo wache bwana kuti ongosilira zina zilizonse komano sinafuna kumuuza chinyenji yonse nango zozoti mwina amayiwa pali chimene akumbisira nde ningokhulupirira amayiwa mwina zikhoza kukhala zoona uyu kundinamiza kapena uyu akunena zoona amayiwa akundinamiza sindikudziwa nangoti basi lingodikira tsikulo likafika ine ndizaona ndekha nde lachisanu atandiyimbira foni kundiuza kuti mama kozeka tizaka kumane kukanengo pa Salima Tanofu ndizaka kutengera pamene popo nthawi yachani yatene koloko kumamawa sipanatenge nthawi anatumiza 2500 ifo kuchoka pa 49 ukafika kumene koko ndrama yake mwina imalowa mwina 500 kwaja ukafika kukanengo nthawi imene koma iwo anandipangira 2500 anatumiza lachisanu unali mazulo titagona mama wakwacha kenako nanyamuka kupita kukanengo tafika pa Salima Tanofu sipanathiso 30 minutes naona kutulukira anali pa gramoro yawo ya white inali BMW koma inali ya white atafika amene pacha anandiyimbira hutala kenako ine ndinaona komano njo ndabisa nchiona kuti communication imene tikapanga amene popoyo ineyo ndinayi ndisanaoneko yosanayasana ndione koma ndinayima ponena kuti pamene ndinayima panali pa depot iwana yango ndiyimbira hutala kenako ine kuteuka yoncho anditusira mkono pa window ndiyitana kenako ntapita ndi ndinafusa mwandiziwa bwanja zita iwe ndikalephera kukuziwa iweyo tangokwera komano chodabwisa nchiona kuti ngale muno munali anthu awiri iwowo ndi anzawowo anakhala kumbuyo kenako ine nakwena mpando wakusogolo koma anthu anali avala zinthu zofanana. Zinthu zimene anavala zofananazi zinkaoneka bwanji komanso mwina anthu amenewa azimayi amenewa maonekedwe awo anali otani? Okay, zinthu zimene anavala pa nthawi imeneyi amayi anavala trouser la decent inali la black ndi sabata la red komanso anavala kajekete kawo kanali ka pink anamanga mapesulo koma analiona kuti kwaona mmasomo anali achikulira kenako nafota ino wake birthday ndali kuti anani kuzota tikapeza raniwo wasogola akwera basi nafa amayi ake anzangaja kuti akuziwa za ulendo kenako anandiyankha wasogola kuti akwera basi ndene nazo kuti ine bwanji basi simuna ndikweze kuti ndikwere nawo ata natozora ayo ora afunika orala ulile kusowa kulijani afunika akajambulise zithuzi nde anzawo ajana ikumbo ajana zankhira muna kuti ine ndifuna ndikusintha sikulu imene ijayo zikaphunzira sikulu ina usamaphunzira sikulu imene ijayo nde nayankha ota kundisintha sikulu nde mayi anga zikati ndijani inomu kandisintha sikulu kena kwanora iwe inguvela zimene ndifuna ndilani ndikuuzezo kena kuti limo jankhungumu chatinayima pa trading pena pake tikafika pene pachapa ndajana ali kumboya aja kena kumandozo noti kodi iweyo pa moyo wako makumana ndi zotani kunkhani yokhuza za ndalama kapena kwanu ndi nawo zota ineyo ndizokumana nazo ndi zambiri chifukwa yoti makolo anga bambo anga ndilibe ndinasani mayi anga okha koma nkhani ya school fees ama ndilipirira ndi mayi anga mothandizana ndi ankolo anga ndi nthawi zambiri mwina ku sikulu imathawi kutemu ija usapita pena ndipite ndizimangotengera ndi mmene yapezekera ndramayo ndi iwo ajanawo ndifuna utani ndizikuthandiza kumano iweyo uzindipangira zimene ndikufuna ineyo ineso ndizikupasa ndalama ndekenako kuti nthawi imeneyo foni yanga inali m'manja ndana ndifunsa kuti kodi ukuyuza foni yanje nthawi imeneyo ndimayuza Nokia taonesa anazora foni imeneyo yuza munthu wamuna anazora foni anachita ndigulira mayi yanga ndikupasa ndalama ndizovala usazavaleso ndene nayankha kuti zimene mundipangira ngati kuti ine mupangira mwana wanu kapena bwana ndizotayi ineyo ndakukonda wandisangalasa ndefunso limene anazandifunsa pa nthawi imene anandifunsa kuti kodi unamva kuza mashuga mami nazora ndimangomva ndifuna ndizikuyuza ngati kuti ine ndi shuga mami nizopangira china chilichonse ineso zindipangira zimene ine ndikufuna apa pamoti ukavomereza ndikupasa foni yabwino komanso ndikupasa ndalama ndinazoona kuti kumano kwa ineyo ndimene tikuonekera yeji yanga kwa ineyo ndikuoneka kuti wang'ono kwa ino pa zaka zanga 17 years zizikhala bwanji anandiuzaona kuti iweyo usadandaule pa zaka zako kapena chanchani za anthu oona ineyo zizingoziwana iweyo ndine ndinapatsa funso pa mgali muto mumaona kuti ndeno kwathu akamazadabo kuti mwina foni ndrama ndizitenga kuti ndizafotokoza kuti yani iwo zangu auzaona kuti amayi ake aja aneba aja ukonda amene andipangira zonsezi ari kuyambira school fees so azindilipirira ndekuti mayi ako azakakhala ndi mtima ora akafusa azakakumana ndi anzangawo kunena mayi ake anzangaja ndi akakambirana azakayankha kuti yandizoona ndikumpangira ndine koma iwe ndine tikuziwana
basi komano zinthu zake zimene mufuna ine ndizipanga ndi zinthu zanje ndanana kuti okay zinazo tikambirana basi sitibwererepo mpaka kuti taubwelera ndi nakusora ulendo ubwanji nesamari kupita usalima arani mangonena plani yonse inali yona kuti iwe ndi ine tipange zimene zizi kinako tinabwerera nanora nde basi mukandisiye kunyumba naurayi kufunika iwe ndi ine siku lonse likhale limodzi kuti ndizozoti iweyo warani wayivomereza ndipo wakhulupiriradi inanyamuka kufika ku city center tinafika pa gate mulonda wa pa gate kenako anazarusa mawu arusira amayi aja anzanga aja kuti mwabweraso ni munthu wina kenako azirayi paja yako ija kenako anarusa ndalama yakwana 10,000 kumpasa mulonda uja ka inalingati chinsika pakamwa kusonyeza kuti ine sinali woyamba pa kupita kumalo kumeneko wamapitisa ndithu anyamata ndithu kumeneko. Iwe ona utamva kunena kuti mwabweranso ndi munthu wina unamva bwanji kapena pa nthawi imeneyi unaganiza zotani? Nditamva zimene zimaganizo anga naye oganiza kunena kuti mwina akufuna ndipange chinthu china chake mantha abe anadzafika mtima mwanga kunena kuti mwabweranso ndi munthu wina kuti zimene zona kuti mwina ndi mantha kuopa chinthu china chake komano potengera kumalo kumaoneka ngati sikumatengedwa ngati kuloji kumatengedwa ngati kuti mwina kukampasi kwina kwake ku sukulu then mangoti mwina afuna akandipalembesere za sukuluzo sinaganiza suzoti nkuloji koma titalowa kufika kumene kujako amayi azanga sana alowe nawo anenakura ine ndikubwerera ndikuti mukamaliza mundiyimbira foni ndinatengana ndi amayi inaja kukalowa kitafika kulumu kuja anavula sapato zawo kenako anachosa kajekete kawo kaja anakhala pa mpando kenako ine ndinakhala pa bedi kenako azindifunsa kuna kuti azindiuzaona kuti kodi ine nditakupasa ndalama ungapangire nazo chani nawo zora ine ndimene ndili sipoti ndikupita ku sukulu sindizoti ndingapangire chani mwina ndikhoza kungothandizira pa khomo pakwathu kenako yawana ine sindifuna kuthandizira pa khomo kwanu ndifuna ukagule zovala ndi foni imene ndinakuza kuti ndikupasayo foni ndi anatulusa mchikwama ndipo inali foni yabwino kwambiri Samsung chiyambire ni moyo wanga kugwira foni yabwino anali imene anatulusa Samsung kenako andizandizosya maona kuti ine chimene ndikufuna ineyo kwa ine ndifuna ine ndizifuna maswemu ako ine ndizikupasa ndalama. Ndenaso kuti maswemu anga muzilenga morani inuyo popeza ineyo kwa ine ndizachilendo anena kuti palibe njira imene tizipanga ndizitenga kuiza mukugonana ndenafusa kuti tizitetezana ndiyankha kuti ayi palibe sekuziteteza iweyo pa nthawi imene kugonana ndi ineyo ndiziteteza kuti ine ndikutenga maswemu ndenawo nafasafuso kuja kuti kodi sizingapanga affect kwa ineyo ngati nthawi yobereka nchana kuti ayi zilibe vuto komano kuti nthawi imeneyenso ndinayi ndi girlfriend sinafotokozesa kuti ndijibwezi ndinawabisira kenako basi zitatero titagonana titamaliza sinaziteteze monga mwachifuniro chimene ankafuna iwo kuna kuti tisamalize kondomu ine napanga zimene zijazi titamaliza nakhala pamene ankandifotokoza kuti wani ine ndili ndi malamulo anga wani isazakuone uli ndi sikana wina aliyense komanso ine ndizikupangira china chilichonse ndikuona lokufusa mmene ndinakuwuzira muja ukawuziona kuti chithandizo imene chikuchoka kwa mayi ake afa kuna amayi ake anzanga aja kuna kuti akundithandiza ifo yoti ndimacheza bwino ndi mwana wawo komano nthawi imene amandiyankhula ndikuti ine ndikutuluka thukuta mtima wanga uli wotentha kwambiri kuna kuti mwina ngati zimphamvu zina zake ndiyonso akamayankhula kwa ine mtima wanga umanyamuka kwambiri. Zinthu zimenezi akazitenga amafuna kuti atani nazo za mthupi mwako ankati afuna atani nazo kwa ine anangondiuza kuti ndizifuna zinthu zimene zili koma koti zipite kapena kufuna kupanga nawo chani sana andiuza anasandiyandikira pafupi pamene nditakhala anandiuza tasizina anazandigwira dzanja lawo lamanja zandigwira pali pamutu pangapa atandigwira napezeka zoti tasowa tili malo ena ake kumalo kumene koko kunali ngati kuphanga koma napezeka zoti mwina mudatulukira nditavala chijimu dress koma chinali cha black cha udu komano kunali anthu ambiri kwambiri komano titatulukira kunali kusangalala kwambiri aliyense anali atanyamula tambula komano kuli kowala makendula ambirimbiri napezeka ndanyamula tambula yanga nditavala chijimu dress changa chinali cha black komano kumbali yakumanja ako amayi aja atandihoda tikupita kusogolo. Matambula amene munanyamula mkatimo munali chani? Matambula amene
anyamula mkati mwake maoneka kuti munali ngati mmene amakhalira chakumwa. Titafika kusogolo kucha amayi aja anazarusa maona kuti kuno ndikumene anthu timamangira mabanja awo moti iwe ndine tifuna timange banja waona anthu onse wali kuno kwabwera chifukwa cha ife kufuna kuzaonera ukwati wathu. Ndi lero ndofuna ndikupeke chikole chimene iwe ndine sichizatilekanisa mpaka nakalekale paja ndakuuza kaleso kuti ndizikupangira china chilichonse chimene iweyo ungafune nankhaura okay chabwino palibe vuto komanso pa nthawi imene ndili ndi manthabe amandipeza chifukwa choona kuti zinayi zinthu zachilendo kwa ine chifukwa poona nimene kulili kumalo mmene zikuchitikira atanimwesa inenso anandoza kuti ndamwese ntamwesa mantha anga anathira amene kunalibenso mantha ina aliwonse kena kwanandoza ndipase chala yako napasa chala changa chakumazere anandiveka lini kuchoka kuchala chaching'ono china chachipiri anandiveka lini kena kwatandiveka lini anandoza kuti iwe ndine utakwatirana iwe ndine sitikasiyana tangu yankha maoti tavomera napeza zoti tasowa koma tapezeka zoti tili mgalimoto tikuyendera pasinyamo kulilongwe kumathamangira ngati tikulowera ku gateway napezeka zoti tili mmenemo tili mgalimoto umene galimoto ankayendesa ndi amayi ake anzanga uja kenako amayi ake anzanga uja akuyankhula maonya kuti sizatheka moyendako bwanji kumafunsa mzanga anzawo aja nakwazita azatheka uyu ndi wanga basi ndizimukonda kenako mayi ake anzanga aja anazanduzana kuti koma usatiuzekauza amayi ako zimene zizi ukafuna china chilichonse uzingonena tinimbira foni nazo raja bwino kenako amayi anzawo aja anatusa ndrama mwini vope anena kuti ndrama iyi ndikupasa zindi ndrama zambiri kwambiri ndifuna ukagule chovala ndamayi usakapangira china chilichonse usakagaira wina aliyese koma ndamayi ukagule chovala ndi foni ngojosa simu kadi yako ikemu foni umo foni yonse zakuone nayo sokoyambira lero napanga kuti okay chabwino palibe vuto nenda vomera anayendisisira pa zebra kenako amayi ake anzanga aja anandizoona kuti kuyambira mande kwamapita ku school isho zakuoneso ndi ngazakuonanso kuyenda ndi iweyo tizakupha anandiyankha chonchi foni yona kuti chani iweyo walowa gulu lathu pesu kwene uziyenda ndi mwana ngati amene ujayo sindifuna kuti uziyenda ndi mwana wanga uja kwa mwana wanga uja ndiwamisala mutu wake siugwira ndekuti uziyenda naye uzapeza uzoro wamuuza ndizizavula kusogolo navura palibe vuto sindimayenda nayeso kenako anzawo ajandana kuti koma ineyo ndibwera kunyumba kwanu ndikupeza ndinawo zora mundipezaso bwanji ndifuna amayi akandiona ndizikati nzijana akuti ayo sadandaule iweyo ungumva fundo yona kuti ine ndikutani ndikupeza nawo zora akha chabwino palibe vuto ndebe naidi ndimafunso awiri atatu ndikuyenda munjira ora iwo ajana mwina mutasowa kumphanga kumene munaliku wafotokozanira kuti munazatulukira nomuli mgalimoto imene munapezeka pa nthawi iyi mtundu wake kapena kuti kapangidwe kake zinali zofanana ndi imene anazoya kutengera mmamawa pamene ankakutenga pokuza kuti mupita kusalima galimotoyo ndi kunena chilungamo ndi imene tinakwera idali yosiyana ndi idali ya mtundu wa black koma black wake wina onyezimira popita tinakwera ya white ntafika ku nyumba komano brother wanga anadabwa kuona mmene ndanyamula foni yosiyana ndi yani yosiyana ndi imene ndinali nayo kundidabwaso ndanazo ndifunsa kuti bwanji basi mmacheza anandoza bwanji lipstick iyo naza lipstick yake kuti basi ndikungocheza ndimaona ngati kuti uli ndi lipstick kanchani nazo okay chabwino basi kenako nalowa kuchipinda kenako brother ujaziti amwene foni mwaitenga kuti ndendizita foni ndiyafu kunena mzanga uja wandipasa watenga yanga ija nkuti nthawi imene nditayibisa kuti asayiona wandipasa watenga yanga ija kenako brother anga ujaziti koma ine mbiri amayi akafa ndinayimvako amayi amene ajasi abwino chenchani usajaire kwambiri yachani anangotero komano sina mfuso zambiri kapena kukhala ndi mafuso ambiri basi nangotero basi bwino wake ne kumpanda kuja sini malowa yewo angondipasa kumano kundipasa foni pana ndiuzaona kuti wina aliyese foni asazaioni kusonyeza kuti watenga kwawo wakhangati mwakuba nde wandipasa nangotero koma kwawo kujosa mapire kwa amayi ake nava mbiri zawo amayi ake kwawo kusakhalako amangooneka kamodzi mwina pamwezi mbiri zawo ndizoyipa nangotero yabwino ndiyeno mayi yuno potsazikana chibwenzi chanuchi anakufotokozerani kunena kuti akupezani anabwera kapena zinatani usiku uno ntagona thupi langa linikaziva kuti lofowoka chani kunalero amayi ajafika koma ali maliseche sana vale china chilichonse nakuza kuti ndikupeza ndiso apewa ndikubwerera ndikupita
china chilichonse chimene mabwerera kuno kuchatani chatheka. Ndipo ndinalibe ni mantha poona zinthu ngati zimenezo kuti zinayi zona kuti pomawerengesera kuti kumene kuja ndapezeka zoti ndili kuphanga apaso ndapezekanso kuti ndili kunoku awawaso akubweranso kunoku ali maliseche ndi ndinalibe ndi mantha. Kenako atangosowa thupi langa linapeza kuti lapanga green lonse litapanga green ndikabva kupweteka kwambiri. Kenako ndinazamakusa blow wanga nikamukusa blow wanga kuti atsetaona thupi langa lenchani kwa iyo inali around 3 or 2 nde ndinakhala okhumara kuona kuti ineyo izi zinangoona kuziyamba kodi izi zipitilira mpaka liliro. Ndino girlfriend wanga anandilembera message nota ubwere kunyumba unalima mmawa umene ndikufuna ndikuone. Nde basi ndili mpologalamu kuti ndikakumane ndi girlfriend wanga nalowa kuchipinda ndikafuna ndikasinthe malaya. Ndili kumene kuja kuti ndikasinthe malaya ndikusegula chikwama nangoona dzanja kumbuyo la ndigwira unalima sana unalima mmawa tiziru umenewo nandigwira dzanja ntatembenuka napeza ndamba yaja kundizoona kuti ufuna kupita kuti nakuuza kuti yani ine kumene kusindifuna kuti upite ukapita kumeneko ikhalanso mistake ina nayankha kuti okay yabwino basi sindipita. Kenako basi girlfriend wanga jonamulembera message basi tu ineyo kunyumbaso andiluma akuti ndipite kuti kwa mkolo wanga. Nde basi zitani tikumanabe nthawi nayi usiku tagona napeza kuti amayi ajaso anakutukirasi inali 12 koloko ya usiku titangomaliza kucheza ndi brother wanga koma brother wanga anali atagonera anazatulukira. Kenako aziti ineyi sindili bwino ndakusowa kumayankhula amene pajapo komano ndinali ndi mantha nditaligwira blanket aziti ineyi sindili bwino ndakusowa ine ndikufuna iweyo kwambiri ndikukufuna kwambiri ndikufuna ankayankhula mawu amene mobwereza akubwera umandiyandikira kuti ine ndikufuna mobwereza kenako azandigwira. Kenako iyi posakhalisa ndikumene ndikazapezeka zoti patatha mwina kwa 4 minutes zoti kabudula wanga ndazionongera ndithu amayi aja nangosowa. Kenako ndazionongera mchiyeni brother wanga azazizimuka nayeso kuzuka kuti bwanji. Kenako ineyo ndangozizimuka sinafune kumfotokozera china chilichonse chimene chachitika kuti abasi gonani. Pamene mayi ameneyo ankabwera ankaoneka motani? Mayi ameneyo akamabwera amaoneka ndithu mayi okongola kwambiri wachisikana amaoneka mosiyana ndi nthawi imene tinakumana amaoneka ngati kuti mtsikana. Kenako akamandiyandikira maso ake amawala choncho akandigwira kuoneka maonekedwe ena ake kuti kuwala nkhope yake. Kenako ndikusowa kuzizimuka mamawa kwaja ndikati ndisinthe zovala napeza zoti ndikasegula bagi yanga napeza kuti muli ndalama zili pamwamba. Ndalama zija ntangozigwira foni yanga inazayitana kupita ukaona message anandilembera message ona kuti ndalama zotenga ukagulire zovala nangoyankha kuti okay yabwino sinayankhule zambiri. Ndebe nditakhala panja ndaraha ndingopita mtawuni ndikagule zovala zija. Kenako nanyamuka ndikupita mtawuni tikuyendera pa game nangoona usogolo wanga akubwera. Kenako aziti ndakusowa iye tipite malo ena ake nazo rakutiko atatiye. Kenako nango kutiko akuti kamati. Kenako anatenga uba inali keke atatenga keke tinakwera umalowera kueli ya filimu zinawalilongo umenewo tinakalowa kumpanda kwina kwake kueli ya filimu kuja titafika kumene kujaku kunaisonga tikuloji tutafika kumene kuyanandozoti ine ndifuna ndipangireso zijazi ndakusowa kwambiri ndikupasa ndalama. Kenako anayima kuyang'ana kukhoma kumano nkhope yawo imasintha ndithu maoneka awaiti kunyezimira atamaliza zawozo mpondiuza kuti bwera tiyambe. Kenako tinagonana ndithu kanali kamozi ndithu tinagonana kamozi atamaliza nandiuzana kuti ineyo ndikufuna iweso zakumane sindi girlfriend wako koma ndimakuuza mobwerezaso umafuna kupanga ndesiku naloka zabwereza ine ndizakupha kwanu ndizakusowesa kwanu sazakuonaso nazoti acha bwino sizapangaso. Kenako titatero tamaliza anandiuzana kuti ine ndikupita iweyo utuluke panjapo upeza galimoto ukapeza galimoto ukwere uzipita iweyo ndikupeza mazulu anango ndiuza choncho. Kenako noti ine galimoto ndipeza ndana ariwonguruka panjapo galimoto uyipeza. Kenako ni atamaliza iwo aja anangosowa anaponya masitepe awiri mbuyo. Kenako ndikusowa atasowa ninatuluka muumu muja ntatuluka panja palumu nafika pageti paja ndatuluka napeza kuti panali taxi inali ya black. Basi nakwera taxi ija ndikupita ku Bingu Stadium kuli mpira ndifuna ndikaonera mpira ngolawo kejabwino. Tafika pa Bingu nasika taxi ija kumapitilira ine naoneonera mpira pobwerera napeza ndikutuluka panja pa gate ya Bingu inali ma5 ino ndinaotako amenepo ndikutuluka napeza kuti amayi aja nakumana nasomera yakundizoti ndikufuna
ndakusowa kenako nazora foni mafuna ndikafika kunyumba kuonaso ndi nthawi yakuti tamatiyewo nanyamuka tinakweraso galimoto timalowera ku Galiva kumene kumzinda wa Lilongwe omweyo nakafikaso ku lodge. Tafika ku lodge anapangaso zomwe zija anapanga ngati kuyelera filizi ja anayima pakhoma nkhope kwawo kunyezimira ndithu atamaliza kenako anandiuza kuti bwera tipange titapanga kenako ne titamaliza nafusafusa kodi izi zitipanga kwa nthawi yayitali bwanji. Anandiuza kuti iwe ndine tinakwatirana sungandifunse zimene zizi. Anandiuza kuti iweyo ukaziwa kuti mesana iwe ndi mwamuna wanga ndizikuuza nthawi imene ndafuna nanyamuka kumalowera ngati kunyumba. Yambireni kumapita m'malomo ndikamatuluka ndimatuluka ndekha iwo samatuluka nawo. Amandiuza kuti iweyo ndikakupeza mazulu kazikira manyamukidwe awo amakhala ngati osowa choncho mmene amapangira nthawi zoseka olo akamati akamabwera usiku uja amapanga mphepo ndimozimozinso mmene zimapangira koko zimakhala ngati mphepo choncho kayang'anani chisuma aonapo. Ntafika ku nyumba ntakalowa nyumbabe kukhalabe kodi ndingandidandaulire mwina wake komanso anthu ajana kuti ndikauza munthu andipha ndinayi ndimaganiza kuti mwina ningofotokozera brother wanga zimene zikumandichitikira kapena ningofotokozera mayi angawo komabe ndinali ndi mantha makapoganizira zimene andiuza. Kenako basi usiku titagona ndinamba kumuuza brother wanga ngati moselewera kuti brother ine zimene zikumandichitikira ndi zinthu zosakhala bwino. Anandifunsa kuti bwanji ndati ineru kuyambira tsiku lijali ndikakuza kuti thupi langa kumasinthasintha kucheka pamene ndofika pano moyo wanga unasintha. Anandiuza kuti inedi mosokona ndikumakudabwa aiso umaoneka usasangalala bwanji tandiuze nangoti koma basi ndizakuuza mawa tiye tizigona. Kenako tili mkati mogona kunaza inali 1 koloko ya usiku nangona mphepo chimphepo kudabwa amayi ajaso atulukira nkumaza ndiyankhula muchipinda momwe mucho mwandiuza kuno ankandiyankhulira koma tinalivutalikirana ndipa windo ine chapa bedi nditangokhala songa iwo anayima ngati pakatani kumafunsana kuti kodi ndinakuza kuti chani nkhani zomauza anthu kodi iwe kufuna chani kwenikweni nte bwanji kufuna umuuze ndani ndene nazayankhula momwe muja kuchipinda kwathu kuja mukuona kuti palibe amene ndikufuna ndimuuze kenako brother wanga nazizimuka kuti bwanji anandipeza ntangokhala songa azingofunsa kuti bwanji nde nangomuuza kuti ineyo sindiuza kuti ndi chani chikuchitika ndi chani. Namuuza kuti ineyo mwina ndimalota ndakuti kulota kotani mpaka upeza kuti ulichikhalire songa nde namuuza kuti ine sindikudziwa kenako anati ine mawa nkhani ndafotokozera amayi fa pano pati kuthamangira miyezi 2 zimene zikumakuchitikira iweyo. Nde namuuza kuti usauze amayi mwina ine sindikudziwa koma chinicho ndichitikira mwina ndikumakhala kuti ndikuganiza kwambiri. Anati nkhani ndafotokozera amayi ndikutacha mamawa yeyo janafotokozera amayi anabwera kundiyitanisa kumandifunsa kuti iwe kwenikweni chikumakuchitikira ndi chani kuti usiku wagona komanso moyo wako panoko unasintha ndiso tikumakuona ndi ndalama nditikakufunsa za foni so kumatiyankha kwenikweni ona kuti ndalama umazitenga kuti popeza iweyo ndi zaka zimene uli 17 panopa sumagwira ntchito ina iliyonse. Nde ine nauza kuti ine palibe basi zitatero mayi anga sanavutike zambiri anangowayimbira mkolo wanga kuwafotokozera pa nthawi imene anafotokozera mkolo wanga kenako mkolo wanga anati mwana ine ndimafunika nditenge ndizikakhala naye komanso sikulu timusinthe samaphunzire sikulu yakuliko yakunoku akufunika akaphunzire sikulu kutali. Zinayi zonna kuti mwina akandisuntha kutikhala ngati kuti mwina ndazituluka zinthu zija mwina sizimandipeza sinafotokozere china chilichonse koma za nkhani imene ndinangolibisa. Kenako basi usiku kutada ndikakagula majesi ku shop pobwerera ndinadusa kuseri kwa nyumba mwina kwake. Kenako ndinangomva mawu kumbuyo kwanga kundiuza kuti ndakusowa koma ndikupeza ndebe mtima wangabe umakhalabe kuti wamantha kuna kuti zisi zikumandichitikira ineyo munthu kumandiyankhulira akabwera yonchi kumangosowa kwa inezo umakhala zovuta nde sindikuzozo ndizipanga bwanji. Ndinayendabe mwamantha moyenda moja uchi kukuthamangira ku nyumba. Ntafika ku nyumba kenako tili mkati mogona usiku inali 1:30 kunaza bwera chimphepo kenako anatulukira atsikana awiri osati amayi aja koma anali atsikana awiri. Atsikana awa amaonekedwa awo wina adali wonenepa ndithu wathupi komano kumutuku amaoneka ndi meshi yaitali yogunda m'mabondo ya black. Winayo anali mtsikana ndithu wocheperako thupi wamfupi anayinso ndi meshi ya black yogunda m'maondo ndithu. Amaso awo amawala ndithu kuwala ngati kuti akuyaka moto mkamwa mwakutuluka utsi koma nkhope zawo zinali zona kuti ndatsikana ndithu.
atavala nsalu zawo za black kenako anaziyankhula mawu nakuti ndimafuna tikutenge atituma atiyosa abwera asuntha ndi akuti tikutenge. Atsikana amenewa atafika mnyumbamo anafikira malo omwe aja amafikira mzimayi aja pa windo, pamenepo panali pa windo ndithu panali katani ya white imene anafikira atsikanawa imene amaonekera chithunzithunzi cha munthu kuti chikubwera kenako ndikuoneka ndithu piwa kuti ndasikana ndithu, komano atamanga mishi ya black yonse yogwera kunkhope ukuzalekeza m'mabondo atamangira nsalu za black. Atandiyandikira zimene amayankhula mawu awo obwereza kuti tibwereza kutenge tizipita nawo akukufuna, koma amabwera akundiyandikira wonse pamodzi kumayankhulanso pamodzi wonse samasiyana china chilichonse. Kenako akubwera kuzandiyandikira akubwera kusogolo kwanga kuzandiyandikira nangopezeka zoti zonse tasowa, papezeka kuti tili kuphanga kuja tinapita ulendo oyamba uja, komano ukuku kudali kosiyana chifukwa chonena kuti nthawi ija tinapeza kunali anthu koma ukuku kunalibe wina aliyense, nangopezako amayi okhaja atakhala pa chimpando ndithu kusogolo. Atsikana aja anapeza zoti ali mbuyo, ine ndili pasogolo. Amayi amene ndimagonana nawo aja kunali kumwe kuja kwakalekale kuja, koma chinangosiyana kuti kuku kunalibe anthu, kunali amayiwo ndi ineyo ndi atsikana awiri aja. Komano atsikana awiri aja sanakhaliseko, anapezeka zoti anatani anasowaso nawonso kaya analowera kuti, komano amayi aja akundiuza kuti tabwera kusogolo kuno. Anandiuza kuti tabwera ndineyo ndilatumiza atsikana kuti abwera zakutenge pazifukwa panali programu yoti iwe ndine tipange kuno. Nditayandikira kenako anandiuza kuti programu ili panopa tikufuna tisinthe, kuti iwe ndineyo zogonana zija zifuna zithe, koma ndifuna uzindipasa zinthu zimenezo zokuzera munjira ina yake. Ndenawo zakuti kuzera munjira yanja kuti ine ndikupasa mphamvu zona kuti ukhoza kufunsira mtsikana wina aliyense sangakukane. Ndipo lero nkakupasa mphamvu yoti uzifunsira mtsikana wina aliyense, ndikufuna uzigona ndi mtsikana mpaka uzimuchimwisa uzimpasa mimba. Ukamupasa mimba iye ndizoona kuti zizikhala motani mtsikana azipezeka zoti alibe pakati izingoyoka mimba iyo ikhala nsembe imene ndizitenga ndineyo. Ndinawuza kuti zizitheka bwanji ndina kuti ine ndikupasa mphamvu zimenezozo. Nawuza kuti okay chabwino alibe vuto. Kenako basi anandiuza tabwera tayima apa ndinayima pena pake panali kansalu ndithu ka black kana yalidwa bwino kanaliko dinda mtanda wa white. Anandiuza tanyamula kendulo, nanyamula kendulo, anene kuti uzimuyang'ana kendulo. Ndikumuyang'ana kendulo uja amayi aja anabwera kumbuyo, anandigwira dzanja lawo kumbuyo, amayankhula mawu ena ake muchiyankhulo china chake chosamveka ndithu. Kenako basi zitatero anandiuza kunena kuti apapa uli ndi mphamvu zoona kuti ukhoza kufunsira mtsikana wina aliyense, kotero uzikandipangira zimene ndakufuna pa mwezi wina uliwonse, komanso azikakhala atsikana osiyanasiyana. Kotero pita ubwerere pogona pako, kuyambira mawa uziyambise zimene ndakutumazi. Nawuza kuti okay chabwino. Kumaoneka ngati kuti mwina nkugowe lina lake, koma kunali kumalo kuti ndikochitisa chidi nkokongola kwambiri, kodzala ndi zinthu zoti za mtengo wapatali. Kunali zinthu zodula ndithu zoti ingakhale kuzibweresa pa mterere anthu nkuziona, zinali zinthu zoti zochititsa chidi. Kunali kusogolo kuti kwadzala ndi zindodo za mtengo za mitanda choncho, komano mpando unali wokutulidwa ndi chisalu cha black. Chisalucho chinali cha black wooneka wandima uja koma cha mtanda. Chinthu ukalowa mkatimo chimangooneka kuti ndichodzala ndi makendulo, chimene ndimangodziwa zoti kuno ndawa kuno ndikuphanga kumene anthu awo amapembedzera kumakhala mwambo wawo wonse. Ndiyeno iweyo malo ngati amene wawa wafika ndi atsikanawa nawonso anasowa, amayiwa alikuokha, sumaopa kapena zimakusangalatsa? Ayi kwa ineyo manthaso amene pomwe ndinalibe, chifukwa chonena kuti ndinakhala ngati kamoyo kamene kakandayambano kukajaira. Ndene kwa ineyo mantha ndinalibe china chilichonse sindimaopa. Ndiye wafotokoza unena kuti anabwera nkukugwira kumbuyo, amakupatsa mphamvu kumbuyo kumene anakugwira patipati pathupi lako, komanso mphamvu zimenezi angakupatsa motani? Chinachitika ndi chani ndi thupi lako akupatsa mphamvu zimenezi? Atabwera kumbuyo kwanga anandigwira kumsana, pakati pa msana dzanja lawo lopinda anandigwira bwinobwino. Kenako ankayankhula muchiyankhulo chawo, chiyankhulo chimenecho sindikuchidziwa kuti amayankhula chanji, komano nthawi imene amayankhula thupi langa linaliona kuti limavekaso mwina mwake, mavekedwe ake onena kuti mwina likunyerenyesa, mwina kuyabwa kumene
komano kuti ndipengezanja ndikande kapena nditani zimakanika kuti anali chiyimire kudikira kuti amalize zawo. Atangomaliza ndi pamene amandiuza kuti ndakupasa mphamvu zimenezozo zoti ukhoza kufunsira mkazi wina aliyense, ndipo ineyo ndinangochivomera kuti chabwino komano zizikhala motani. Ndi pamene amandifotokozera una kuti ndofuna ukamfunsira mkaziyo uzigonana naye uzimpasa pakati, ukampasa pakati ife tizoona kuti tizitani. Chimene ndikungofuna ineyo ndi nsembe basi, ndizikachosa mwana ameneyo ndidawavomera kuti okay chabwino ndavomereza. Ndi pamene ananiuza kuti apapa chonde ubwerere ku nyumba mawa ukayambe zimene ndakulumazo, kotero iweyo tiona kuti titani pa mphaso imene ndakukonzera. Anangotero nangoti okay chabwino. Kenako anati nyamuka uzipita. Atangotero ndinangotembenuka kungoyenda pang'ono napezeka zoti ndili ku nyumba. Alipo atsikana ake amene anakuwuza unena kuti uziyang'anira zinthu izi ndi izi mwa atsikana kuti uzisankha amenewo, kapena anakufotokozera kuti sizikhala motani? Zimene zosana ndifotokozera kuti mwina pala atsikana ona kuti utha kumakapanga izi koma nangoona kuti mtsikana kwa amene ine mtima wanga ungakagumbire ndizikapanga naye zizo ndikapange naye zimenezozo, komano osati like ngati date yayi zachibwezi zowayi, komano kungopita straight kuti ndikufuna chakuti mtsikanayo and izozo zimachitika zimatheka nthawi imene zilangotero zinayamba kutheka, ndipo chilichonse chinali chabwinonso kwa ine sinimachitenganso kuti nchoyipayi. Ye zitatero nditafika ku nyumba kuja zinapeza zoti basi ndinagona mamawa kwacha, and girlfriend wanga uja analemba text pa phone yanga nakuti ndifuna ndibwere kwanu ndizakuone, sinangapatenga nthawi iwe ndine sanabwere. Ndekotero chifukwa chonena kuti ndinali ndi mphamvu zina yani ndinamuwuza kuti usabwere kwathu ndili busy. Ndinayamba kumuyankha zinthu zona kuti mwina zodabwisa zachilendo chikondi chonse nachosa chifukwa ndinazilenga kuti ndi ulemerero umene ndili nawo sangakhaleso yani chibwezi yanga. Then nditasamba ndinanyamuka umalowera ku Sungu ku 25 ndinkapita pa shopu pena pake panzanga anandimbira phone zanga za ubwere pali staff ina yake uzayione. Nthawi imeneyo tinkakambirana za phone kuti ndandiuza kuti phone ija waipeza ndipite ndikayione phone ija. Nditanyamuka nditafika pa Sungu ino ndinangomva mphepo ndithu, inali mphepo yayikulu kwambiri ngati kavuluvulu, komano mphepo ndimayiona ndekha. Kenako nayiona paka nthawi inatha. Kenako ntalowera pashopu panzanga paja ndinayima. Kenako ndikamuwuza mzanga uja kuti kunoku ndekukwalawirira mphepo seyi bwanji. Mzanga ananota mphepo yake itamwe dzuwa lisimukuliona noto basi tinangoseka amene pacha sinayankhula zambiri. Kenako nafosa phone ija kuti akuti adikira ndikatenge. Ndekuti pamene nayima panali pa depot penipeni naona mtsikana atanyamula jombo amadikira galimoto kuti akwere. Mwana naye mtsikana wokongola kwambiri, mtsikana ona kuti ndoyipisa chidi. Then ine ndinamusilira ndinamuyandikira mtsikana uja kumuyimira kumanzere kwake. Kenako ndinkamuyankhula kuti mupita kuti azindiuza ine ndikupita pashile. Namuza kuti umakhala pashile akuti then namuza kuti zingatheke kuti upite kwathu. Iye janana kuti umafuna ndipite kwanu nani akuti yani wafuna tipita kwathu na kuti okay chabwino. Ndengati umundiperekeza ndikasiye jumboyi sinangamuli zinthu zaino wake namuza okay chabwino. Ndengo ndidikira pa zimene ndofuna ndikani nditenge apapa. Ntangu tembenuka nadabwa mtsikana uja sakundilondola kumapita pashopu paja nditapita paja. Kenako tafika pashopu paja munthu uja anabwera mzanga uja uzatenge phone ija. Kenako zitatero nanyamuka nditsikana uja tinakwera galimoto lonse. Tinafika pa nyushile anafika ananota iweso fika tikasiye tikabwera tibweraso chani galimoto ina nampanga kuti okay chabwino tiye. Tikafika pa nyushile tinalowa ku Manulize manyumba anyuwani kina kwake. Titafika kumene kujana ndini kapena wajana natayima apapa sindichedwa ningosiya zinthuzi namuza kuti okay chabwino. Kenako basi atapita ukasiya jumbo ija posachedera amabwerera. Atabwerera kenako nindoza tiye tizipita nampanga okay tiye. Tinanyamuka tinafika ku nyumba kwathu koma sinafike kwathu kwenikweni tinangofika around ku nyumba. Ndinapita paseli kenako kukayimba phone ndikamuyimbira mzanga nthawi imeneyo amakhala kanyumba kayekha. Ndinamuyimbira kuti asewuli kuti anandiuza kuti ndili kuntchito. Ndinamuuza kuti
aseni mafuna ndifike uteni wako ndi mkazi wina wake anandizora okay yabwino fine magi kwatenga kwandani omaseni wagugule nyumba ikulako basamaki namba okay popo aba ndikuzofika urapita kena kona ntenga kazuja tinapita kumene kuja then titalowa nyumba moja chodabwisano zimene zinaamba kuchitika nyumbamo ndizi nditafika nyumba moja mtsikana ujana zankhula maona kuti amene amakurumawo alibe mphamvu kwambiri mphamvu zawo ndizofoka sangakurume kwa mtsikana ngati ineyo ndineso kundizonso kuti ndimachokera kuti ndi ineso zinandidabwisa mtsikana yalankhula mawu amenewo kena kwanayo ra basi okay tatiye tingopanga zimeneyo ukufunazo ine ndizipita undipase hachi yako tikani tiyankhulana pa foni nampanga okay it's fine zabubo kenako basi mtsikana uja ndine tinagonana kenako tinamaliza kugonana anandifunsa kuti kodi ase ichichi ndichibwezi kapena wangu ndiuza ngati hule ndanoti ayi zingotengera iweyo akuti okay ndipase nambala yako kenako ntampasa nambala mtsikana uja nana kuti kenako poyang'ana nje ndapeza kuti mtsikana uja parani palibe wasowa kenako zitachitika chonchi ndili nyumba muja nnangokhala kenako naonano saundi yakulira kwa mmene amalirira kazizi nyumba muja kazizi kenako nangona amayi aja afika aziti wakwanisa zimene nakulani ndinakutuma komano mtsikana amene usaza kumani nayeso kuyambira lero napanga bwanji akuti usaza kumani nayeso iweyo watenga tsikana otani olakwika sintsikana amene umayenera kuti utenge ndi sinakheso ndi mafunso ambiri ndikuti ndizafunsa napeza zoti asowa kenako mnatuluka nditafika ku nyumba inali chama past 6 nthawi fika ku nyumba ndinafika kuchipinda kenako ndinakhala pa bedi kumasewelesa foni kenako ndinangodabwa hayi pa nambala yachilendo tsawa nchaona kenako azindozana kuti ndafika ndili ku nyumba zapeza zona kuti namba kumva sound mmene imalilira mwina traji kuti ikuchoka ili pa speed ikubwera komano ndikaiva ndekha ndili muchipinda muja sound ndithu imabwera ngati kubwera patali kumazandiyandikira kenako ndinangona kuti ndi mtsikana uja wafika atafika anandikhalira pambali komano nthawi imene anafika analiona kuti wangovala dress inalira white kenako anayamba ndifotokozera kuti ase ineyo iwe ndikuchita zozoti pali amene amagwisa ntchito ndikufuna usiye kumenekoko ine ndakukonda uzibwera kwa ine kuyambira lero usazapiteso kumenekoko ndinampanga kuti ase ine ndizipanga bwanji zinthu zimene zizi kodi chino ndichitikira ndi chani ineyo iwenso wabweraso moyo wanga kodi iwe ndi ndani achita kukutuma kodi pakuti ayi iwe tangopanga zimene ndakuuza ineyo ndinampa anandifunsa umapanga chani nampanga kuti ase ine sindipanga china chilichonse ndimangokhala ulibe luso lina lililonse nanora luso ndendiliba kuti ine ndikupanga kuti ukhale ndi luso ndikuti anthu akuziwa chilichonse chimene ungafune ine ndikutani ndizikupangira kotero ali mkati moyankhula choncho brother anga nkabwera ndinkamuva zonoti akubwera ndithu akuyankhula kenako brother wanga tangosegula chiseko iye janazo mtsikana uja wasowa atasowa chonchija brother wanga uja sana dabwese china chilichonse anangoti oma ndimafasaro kenako ndinatuluka panja kuti ndikagule airtime madzulo amene ndikuyenda zinapezeka zona kuti zinalibe zachilendo ndithu ndimayenda koma njira imene ndikupita sindimayiona ndinakapeza zoti ndili komwe kuja kumphanga kuja timafika kuja komano nthawi ndinapeza zona kunali anthu 6 amenewa kunali atsikana analipo atatu komanso anyamata analipo atatu nditafika kumene kujaku anandiwuzana kuti takulandira azota zikomo kwambiri kenako ananena kuti adikira akwina akubwera kenako posakhalisa amayi aja nkuzatulukira kenako amayi aja akuti atafika kundiwuzana kuti kodi iwe ukufuna kundisiya ndinazo zotanthauza yani ari okay chifukwa choti ndakupasa mphamvu zina iweyo ukufuna kundisiya ndinazo ra mutanthauza yani akuti wayambogwira ntchito ndi munthu wina ndinota imene sindikuziziwa mese ndimunandiuza ndikapeza mtsikana zimphusira kuti mese ndakuza kuti unafunsa mtsikana wolakwika ndikufuna uthese ubale umenewo ndinauza kuti kodi ine ndipanga bwanji kupeza munthu muti ndiolakwika komano akumandipeza akumandivutisa even olo nditamubloka apa apitira zona kuti ara akuti okay pasaputi kuyambira mawa ndofuna kwanu utani uchoke usamukeko ndakupezera kuti uzikakhala ndinauza kuti mupulogalamu mayangani ndi pulogalamu kuti
lero linginyamuka ndizipita ku skulu komano sana nkwepo nkhani imene ndisizauza kuti ndikuchoka kwa ine zikhala zotani kodi andinena kuti ndikupita kuti akuti iwe tangopanga zimenazo ndakuwuzani paja ndinakuwuza kale kuti usamadelera moyo langa ndakuwuza ndizikupasa china chilichonse nawuza kuti okay pasavuti ndikakambirani kaenda amayi ndikuti okay kena kuti tangoti okay napeza zoti ndikuyenda munjira muja ndikuyenda koma ndikumakuona kuti ndikupita kwakuti mayiona kuti shepu ija inyo kusogolo ndapita kwagula ya time kubwerera nditafika kunyumba ndinamwita ndisabaza wanga naira ndisama mayi anga nawo zoti nditayiranisa nawo zoti ineyo mawa ndimafuna nditani ndichoke ndi anandozota mesa kupita ku skulu nawo zoti kumene ndikupita ku Sunday school ndayipeza skulu yabwino kwambiri ati wayipezera kwa ndani kenako nawo zoti ndayipeza kwa ndani kwa mafu sanda amene andipezera skulu akuti ndipite tafa kupita kutiko kumeneko ndinafotokozera kuna kuti mayi yake anzanga amene ndimaphunzira naye ku skulu uja mayi yake afazipezera skulu ndiye akuti tizikaphunzira limodzi ngati boarding chifukwa choti mwana wawo anazolowerana ndi ineyo ndi mayi angapoona bentha yambiri ngakhandikuwanamiza kumauza kuti sanda amene amandipasa ndalamazi amangoona ngati kuti akundipangira zinthu zabwino kenakuona nora panthawi imene anangoti ambuye alemekezeke basi chifukwa choti kuti akutipe kusabe ngati anoti mupita ku skulu basi pitani ena komabe brother wangabe anali ndi chikayiko china chake mumtima anandiyang'ana mwadiso lina lake ndikuzagwisa nkhope basi kenako basi tili kuchipinda brother anga anandiuza kuti mchimo yanga ukuvutika kusausika ndi mtima nchinthu china koma ukanika kufotokoza ndifotokoze nene ndi mchimwene wako ndechifukwa choti anaziyankhula mawu amenewo ine mtima mwangamo anandiotchamuka anandikhuza pomuona amene akuyankhulira ndi ndikata ndifotokozere komabe basi ndingozisiya then nditagona mamawa kwacha ndinalandira message inali 8:30 ku WhatsApp sabana okozeka ndinango ayankha kuti ndakozeka nandiuza kuti kubwera galimoto ibwera kuzakutani ibwera kuzakutenga uthengawo unabwera kuchokera kwa amayi amene ndimagonana nawo aja arangomaliza kuyankhula sipanatengeso 3 minutes nangoona galimoto yakutulukira inali sienta ya white kumano mu sientamo munali ankayendesa ndimsika kenako anafika ku nyumba kenako anafunsa kodi kuno kunyumba kwa ndananoreya kunoku akuti andiruma akuti ndizamutenge amayi anga ndi sanafunse zambiri anangoti pulogalamu yaku skulu ija akuti anamuza msikana uja kuti mwana ayiru mukamusamalire akuti msikana uja nayankha kuti uyu tizikamusamala osadandaula musogolo muno azakhala aphunzitsi kumaserewulana kwakuseka amene basi kenako zoti tinakwera galimoto ija tinayamba kulowera ku area 3 titafika ku area 3 mtsikana uja anapeza kuti anasintha maonekedwe anasanduka ndithu kusanduka nga amayi aja ndinagona nawo aja anapeza kuti akundisegulira chiseko akuti tuluka ndine mtatire nazizimukota zikukhala bwanji kenako kuti ndine naboza kutenga kwanu kuti okay yabwino kenako amene kuti ukuku nkumene uzikhala iwe kunali nyumba ndithu ngakhale panopa ndikuyikumbukira nyumba imene ulo nditakhala ndapita ndikhoza kukayiloza inayandikizana ndi polisi ya area 3 mzinda wa Lilongwe umenewo kenako basi titalowa kumpanda kuja anena kuti nyumba iyi ndi imene uzikhala kuyambira leroli napanga kuti okay chabwino ndi ndizikhala ndani anena kuti iwe usadandaule zoti uzikhala ndi ndani ndizipezeka zoti ine ndizibwera nthawi zambiri komanso wandifuna uzindilembera message siwona sile chilendo chifukwa chona chilichonse mene momwe chilimo napanga kuti okay chabwino zinandiza zoti ndikalowa nyumba muja iwo anena kuti ndine ntchito zina zoti ndikapange mwina ndikupeza mazuwa nena kuti okay chabwino zitatero amayi aja anapeza kuti asowa sanabwereso galimoto koma anapeza kuti asowa atangosowa sipanatengeso 15 minutes nizoti mtsikana uja anabwera uja ndinagonana naye uja anapeza kuti atatulukira anandiuza kuti ashe ndinakuza kuti chani umafuna kusewera game ndine kodi ndenebe moyo wanga unazamba kuti chimene chichitika ndi chani uyu wabwera enafa ndipenjera kenako nakusewera se koma kumene ndili muno ukudziwa akuti ndikudziwa amesa akutenga ndilinga kuza kusiya kuno anandiuza kuti ashe amene uja ndi mwana sangasewere game ndine akuti kuti ndikufuna ndikuchose kunoko iwe uchoke kunoko usazakhaleso kunoko ndikupezera malo otani ori ukhala napangora inde upanga morana kuti iwe uzingondolondola ine kenako anapeza anandigwira mkono tinkaenda mukolido tikuenda mukolido napeza kuti tasowa
tirasowa nakapezeka zoti tili kunali kunyumba kwake koma kunali kuchipinda chipinda chimene inali mnyumba ndithu koma kunali kuchipinda kuona kuti kunali mdima kunali makatani komanso makendulo akuyaka ndithu komanso kunali kuona kuti panali pogona pabwino ndithu napezeka zoti tili kumenezo ndi anandauza kuti kuyambira lero lizikhala kupiko kuno kungakhale sanga kutani kuno changa kupireza ya nditapezeka zoti ndafika kunyumba kwake ndinapezeka zoti ndili kuchipinda mnyumba mwakemo kunali kuchipinda ndithu mana kuchipindako kunali kuona kuti kunali mdima kunali kokuridwa bwino makatani pogona pabwino makendulo ndithu anali akuyaka kenako iye anazandiuza kuti kuno ndi kumene muzikhala kuyambira lero usazatulukenso kuno pokhapokha ine ndakutenga kuti tikupita malo ena ake ndekotero anandiuza kuti ukhaleka yapa ndikubwera usachokeko yauja zinapeza zoti anatuluka anandisiya china mtango kukhala koma chodabwitsa nchena kuti network ya phone simagwira ayi mmene momo network ya phone simagwira chichonse nde jatatuluka anandisiya ine mene muchatango kukhala anapita kumene amafuna kupitako ndinakhala ndithu panatenga nthawi kenako ndiwaiya uja anazatulukira atabwera analowa mmene muchamo kuchipinda kundifika nayo kuti chungamu tinkagonana ndithu ngati mmene mwabanja kumotsatije boys ndithu timagonana kuti anayankhulana kuti je ndine ndizimusangalasa mwanjira imeneyo ikuzera kugona nayonso palibe chimene amasanduka chilichonse amakhala mnomo ndithu imene amakhalira munthu kusanduka kondesa anasanduke koma chimene chimangochitika masowedwe okha amene amangosowa koma kusanduka ndeyayi kusanduka amapanga ndi amayi ake iye mayiyo chimene amasanduka ngati fish dona imene amakhalira musomba munthu kuntunda kumunthu kumusi kusomba imene zonazonako maulendo atatu komanso ulendo wina wake anasanduka ngati kazizi ndithu kwambiri mtsikanayo chimene amafuna kwambiri amafuna magazi kumene anandipempha kuti ndizimubisira magazi amangofuna magazi amayi aja mission yawo inali kuti ndizingowapasana ndizikangochimwisa akazi iwo azikachosa mimba ija ngati ana kupitirira komano kunkhani ya mtsikanayo ndine nditayipangisako ndithu ngozi zochuluka kwambiri mulilongwe zambiri kwambiri zoti zina siningaziwerenge kwa ine ndi mtsikana amayi waso ndakhalaso ndikuwapangira zimene zizi kumakagona ndi asikana kuti azichosa mimba asikana almost okwana 6 anaziyankhula kuna kuti koma kudziwa zoti watha mwezi uli munomu ndene nazanora ndatha mwezi motani akuti watatu mwezi weyo kuno unabwera baderi lanji nanora mesa kumene kuja tinachoka pa 15 November akuti panoma ndi wa 5 December ni mwezi wina unouralowa uno nanora zikutheka banji akuti asunga zivesese kenako anayamba kuseka ase wewe magonana ndi amayi amene ajawa amayi akuno ngati amene ajawa eji yako ngati ine ndilipo ine ndizikupangira china chiyonse amayi amene ajawa usazagonana nawo ndinavomera kuti okay yabwino nde ndikupanga bwanji popeza anthu aja amandivutisa nena kuti ngati uli ndi ineyo usazataniso sazabweraso sazakupezaso iyayi iwe uzingokhala ndi ine nana kuti okay yabwino palibe vuto nde namuza kuti sikhoza kutuluka anandiuza kuti dikira kayo ndidikire ndikubwera pompano nampanga kuti okay yabwino nditangoteronso ndinapeza zoti ndagona nditazizimuka iyo chanakapeza kuti akulowa amene muchamu koma atasintha zovala amaonekedwe ena kenako anandiuza kuti ase mwezi lino uno ndi February ndenebe ni madabo kuti kwainini manguzilenga ngati ndakuwa leroli mwina sikunade koma iye amandiuza kuti mwezi uno utalowa uno ndi February ukuziwa zimene zozo nampanga kuti motani akuti February uno utalowa uno uone date ndio nampanga kuti kumano kwatha zili ndi chani anena kuti ndikupita ku school anena kuti akwano ndapanga kale china chilichonse kuti ndiwe ndi brother wako mwayankhulanaso nampanga kuti ndayankhulana ndi brother wanga motani akuti mwayankhulana chilichonse ndapanga kuti then nana kuti okay yabwino iweyo tiye mtawuni ndikutengera mtawuni uyenda ndi ineyo then nampanga kuti yabwino kenako anandigwira pamkono atangondigwira pamkono tinapezeka zoti tasowa tinakapezekera chaku city center unali usiku kumene iseolowera ku 18 napezeka zoti tili ngati chapa depot tangoyima ngati tudikira galimoto kenako basi tilafika mene paja nena kuti chimene chichitike uko nchonena kuti iweyo uzingondisatira zimene ndikufuna kutani ndikufuna kupanga namuza kuti okay zabwino anena kuna kuti ineyo ndifuna undipangire zinthu izi
ukaime pakati pansewu galimoto ikamabwera kuchoka koko ikakuyimbira kutala usakabaruke zimene zikachitika pa nthawi imeneyoyo uzikangoyang'ana nampanga ona kuti asendili ndi mantha kodi galimoto sikandiomba mwina kuchosa moyo wanga nana kuti iwe angopita ne ndima panopa chimene chichitikapo pozitani uzing'ana nampanga kuti okay chabwino zinapeza kuti ndikapita pamene paja ndinayima pansewu paja panali pansewu olowera ku 18 ngati tikupita ku polisi unali mazulu yolowera china chake chamwamba zitapeza kuti ndinayima pamene paja unali usiku ndinayimadi pansewu pamene ananenera moja komano kunkabwera galimoto inali pa speed ndithu inali yothamanga kwambiri imabwera ngati kuti ikubwera kumene ndinali ine kucha kena kuposakhalisa ndinangoona galimoto ija yokha yakhota inakaomba chipilala itakaomba zilango tena napezeka zoti ndasowa komano nditasowa chodabwisa china chimene chinachitika pamene popo ndinakapezeka zona kuti ndili kuti kuphanga komwe kucha ndimapita kucha nthawi zambiri nakapezeka zoti ndili kuphanga kucha ndinkapita kucha ndikakakumana ndi amayi aja ndimagonana nawo aja kenako nditafika kumene kucha mtsikana uchaso ndinakampeza kumene kuchako ali ndi amayi aja kenako amayi aja ananena kuti kodi ungazipange bwanji sota kuti kugwira ntchito ndi anthu awiri ndinafunsa kuti bwanji akuti kugwira ntchito ndine komanso uyu ankayankhulana pamene muziyankhulo zawo koma mankhulana ngati mokalipirana mtsikana uja ndi amayi aja khangati kuti akulimbirana chinthu china ake akukalipirana ine ndinangoyima potero kenako atayamba kukalipirana kenako anandiuza ine ona kuti zimene wapangisa apapasi ukuyenera kulandira chilango komano chilango chimene ulandire panopa ndichonena kuti ukuyenera kudwala zimenezo amayankhula ndi amayi aja mtsikana uja koma nthawi imene amayankhula zimenezo anali onyasira ndipo anali okwiya ineyo ndikufuna mamuna nde inuyo mufuna mudwalise munthu nde amayi aja anaza muyankhula mtsikana kuti kodi iwenso umazizona kuti uyu ndi ndani mamuna wanga kenako komano dzina limene amagwisa ntchito powayirana mtsikana kuwayirana amayiyo amati amayi nde amayi aja anandiuza kuti uyu ndi mwana wanga kundiroza mtsikana uja kuti uyu ndi mwana wanga ndenanora kodi inuyo ndino munthu ndi mwana wake anandiuza ndi mwana wanga kotero afuna kulimbana ndi ine nde iweyo upange chinthu chimodzi upange chisankho chimodzi ukhala ndine kapena ukhala ndi mwana wanga ndene ndinayankhadi molimba mtima kumeneko kuna kuti mova uyu ndi eji yanga inonse eji yanga kuli bwino ndikhale ndi ndani ndi mwana wayi ndanana kuti sokali kukusara komano anangoyankhula zoti sokali kukusara napezeka zoti ndili kunyumba kumene kuli ku 49 kumene kwa mayi anga napezeka zoti ndili kunyumba koma ndili kuchipinda koma kuchipindako ndikoloka koma ndili mkati mwa chipinda ndipezeka ndichitisa mantha una kuti ndapezeka ndili kuchipinda anthu akhala pakhonda akucheza aziti ndafika bwanji ndikupeza anena kuti ndili kusukulu ndalowa bwanji ndapezeka zoti nasuntha kakapezeka zoti ndakhala pa bedi paja ntangokhala pa bedi siwanatenge maminisi ambiri ndinapezeka zoti ndili kuseri kwa nyumba koma inali yamma 5 imeneyo nde ndinazungulira kupita kusogolo kwa nyumba kenako mayi anga pamene amenoti achimwene mwabwera nthawi zanji nde nangowauza ndafika pakanthawi koma ndinali kuti kwanzanga ndinali kuseriko nangoti okay komano kuchipinda nkokiya makiya atani watenga brother wako sanabwere kuntchito nangoti okay chabwino sadandaule komano sindikhalisa ndimafuna ndizangokuonani ndanandifusora unyamuka lero lomwe nomapita noti apa pamoti andiyimbira nthawi ina iliyonse timazapanga zina zake kunena manzanga aja mafu kenako akuti amasinanga anandizoti achabwino palibe vuto ndekuti mukakozeka mupanda kupasa mikonisoni kasopo nthawi imene ndenawo zoti amusandipase ndrama ina iliyonse ndrama ndili nayo nayanga ndinafotokozera yoncho kenako brother matulukira ndinamuza kuti mwachiraso bwino matulukira ifo yonoti ndimafuna nditani ndinyamuke ndizipita apapa nakuti nthawi yomweyi ndanoti basi sindigona ndikuyenera ndikapezeke kukampasi mawa kenako brother wanga nanoti okay chabwino palibe vuto ndinangonyamuka mapira ngeno uli mnyumbamo kwenekwene kuti ufike ponena kuti watulukamo kuti ukazindikire kuti uli panja zinakhala bwanji unatani munachitika zotani mnyumbamo okay ndili mnyumba muja ndilapeza kuti ndikusinkhasinkha ndi nkhawa zanga nditakhala pa bedi nangogwetsa nkhope pasi nditangogwetsa nkhope pasi napezeka zoti ndili kuseri kwa nyumba koma ndili chiyimire ndithu ndezilango tena napezeka zona kuti ineyo ndasowa nditasowa nakapezeka zona kuti ndili mgalimoto komano mgalimotomo napezeka zoti munali mtsikana ujanu amene nakumana naye ku 25 uyu mwana wa mayi amene ndimagonana nawo aja kenako akundiuza kuti leloli tikuyenera tilowere kutiko
ku city center konkuja ndananduzora kwenaza tipite kunyumba ukasinthika izovala nazo kutaphicha bwino kumene kunali ku area filiko mwe kuja tikafika kumene kuja tinasintha zovala iye anasintha inenso ndidasintha kenako anandipasa tambula inali imene imaonekera tambula koma munali drink ameneyo anali mmene amakhalira muja ananena kuti sisananyamuke kuyenera kumwa izizi komano ananyamula tambula ija koma amayankhula mawu ena ake mmene amayuzira anthu ngati kuti akupemphera muchiyankhulo ngati malilime komano izozo zina ziyankhulo zosamveka atatero anandipasa tambula ija kuti ndimwe kenako nditamwa nentangomwa ndinapezeza kuti mtima wanga somaganiza china chilichonse chimene ndimangoganiza basi nchiona kuti ndingopha munthu kapena ndichose moyo wa munthu wina wake kenako anazandiyankhula ona apapa uziwa chani tamaliza tikuyenera tinyamuke tizirani tizipita nazota chabwino kenako inali chamma 12 ya usiku tinanyamuka tinakapezekezana kuti tili ku city center msewu umene unaloza popita kwa Kauma ku area 12 unali usiku ndithu tinapeza zoti panali nthawi imene tinatulukira ngati panali ngati pachikwangwani tinatulukira pachikwangwani tinapeza awiri azimayi awiri amene anali mgalimoto yawo koma ankaoneka kuti akuchokera kumalo ena ake azinjoyi komano ankapempha chithandizo nthawi imeneyo koma ife samationa ankayankhulana ndi mnyamata wina wake anayima ndi galimoto saidi yapo mwepo ankapempha chithandizo kuti ndithandize galimoto yathu ya drena battery yachani nde mtsikana amene ndinali naye ine anandiwuza kuti ndifuna kupita popo ukathandize anthu koma kuwathandiza kwake ine ndikufuna magazi a anthu ndenazo kuti kodi ine ndipanga bwanji anene kuti okay ndikira uonere ine zimene ndipange kenako mtsikana uja ananyamuka amene paya anangoponya masitepe awiri adazasanduka munthu wamamuna amene amakhalira munthu wamamuna ndithu atapita amene paja anafusafusa kuona kuti chafuta ndi chani anawaza kuti battery la galimoto la drena anati okay pasavute ndekuti aino wake galimoto ntalowa ni galimotomo mundisegulire ukuku ndifuna ndingopanga zina zake pompano ilira kenako zitatero yo janapita kusogolo kwa buti ya galimoto ichi anayisegula mzimayi mmodzi anakwera nkuiliza galimoto inapezeka zoti yaliya kenako itango nyamuka galimoto ija sinathe mtunda wautali inapeza zoti galimoto ija inakagwera mu chiphedi cha pali bridge chakumene kuchako inakagwera mu bridge inagadabuka kenako itango gadabuka iyeja anazapezeka zoti ali pambali panga pachana kuti waona mmene ndapangiramo basi zatheka nthawi yako sapano anandiwuza kuti ndime pakati pa msewu nditayima pakati pa msewu ndinaona kuti kumabwera inali vani galimoto ya vani ndithu koma inali pa speed munali anthu awiri mtayima pamene pachapa zinapeza kuti anthu aja amayimba hurala ndithu anandiona mochedwa mwa anazayimba hurala kenako ine ntango sizina napeza kuti galimoto ijaso yarani yagodubuka idagweranso ku phedi konkuja kenako nazapeza kuti ndindisikana uja anena kuti tiye tizipita chimene chingachitika apa chiona kuti nkhani imene ingakhale mawa magalimoto anaombana anagwera ku phedi kenako tidapeza zoti tasowa inapezeka zono tinapezekera tili kuphanga kucha komano titanyamula zigubu zili zozaza ndi magazi kenako anena kuti magaziwa ikuyenera tapase ndani tapase amayiwa tinapasa amayi aja ananena kuti kumbali ya mwana wanga wakwanisa komano kumbali ya ine paja ndakuza kuti muzindibweresera ana ang'onoang'ono ngati kugonana ndi mkazi kumpasa mimba ine ndizipita kukachosa mimbayo ngati kuti mimbayo yopitirira nde kuyambira mawa ine zinthuzo ndikuzifuna nde ine ndinanguvumira kuti okay yabwino mawa nditani ndikupangira mtangotero ndinapezeka zoti ndasowa ndili kuchipinda kwa mkazi uja sapano nditakhala kuchipinda kwa mkazi ujaso anazatulukira komano amaoneka maonekedwe ena ake amaoneka okongola modabwisa ngati mina amakhalira mkaladi komano maso akewo amaoneka ngati kuti ang'ala mmene amakhalira ngati kuti munthu wang'ala onse anatulukira kuchipinda kuja kenako anazandiwuza noti ine ndikufuna kuti iwe ndine lero titani tigonane na palibe vuto kenako tinagonana titagonana ndinagona tikutacha mammawa kenako ine ndi brother wanga nkhandimbira phone kenako brother wanga anazandiwuza kuti ase pa phone kazo chanazandiwuza tayika pa hazi free nde ndinazayika pa hazi free nde brother wanga kandiwuza kuti mchimwana wanga ndinakulota malota amene ndinalota ine usiku ndimakulota utasanduka kuntunda kumunthu kumusiku somba ndi ayisinagone ola amayi nafotokozera ndi amayi ananena kuti ndikuuze kenako ine ndinangoseka nthawi imeneyo ndaseka ndinangoti ani maloto chabe
apa ndili ku skulu koma no Saturday ndilani ndibwera anandiuza kuti okay chabwino kenako ndinazayidula kumano nthawi imene tangodula foni mkaziyo amene naye anali onyansidwa kwambiri onyansidwa koopsa kuja anazandifunsafunsa kuti kodi chimwene wako ndiopemphera ara kodi bwanji amafuna zilimbana ndine nanora bwanji akuti basi nkhani imene tikambabe tinanyamuka tinafika pasire mova chakenako iye anandiuza kuti ndifuna ndikagule yani funa ndikagule zinthu mu shopu momo ndene nanora okay chabwino ineso ndifuna ndingopitidwa mphepo ndine panjapo nditayima panjapo ndinazapeza ndakumana ndi ankolo wanga amene anali akuntchisi yace ndakumana nawo pene pace kenako nawonso anatutumuka anatiuza kuti kodi iwe kuno kuzatani mese ndinamva zoti uli ku skulu ndikayankha mwachibwibwi komanso ndinali ndi mantha kuna kuti apapa yandilakwirabe chifukwa dzulo anazoza kuti ndidali ku nyumba lero andipeza panopa ndikhabe ndi mafunso ena kenako anayamba kundifunsa kuti ukutanipo kenako nazora ndili ndi mzanga mgalimoto iyi ali mkati mwakutayi tiye tinyamukirezerani tizipita ku nyumba mzakoyo ngati akufuna kutani iwe ku skulu sumapita ku skulu ife skulu imene umapita iwe ife sitikuyiziwa kenako anandipasa zimafunso zambirimbiri pamene paja kenako nazo kuti ndiye ndikubwera nditani ndimuuze mzangayo kuti ndakumana ndi ankolo anga ati ndinyamuke tizipita kuti ku nyumba kumano ndalowa mkati muja mushopu muse muja nang'ana sinampezemo ntabwerera panja nawo za ankolo anga kuti munthu wonse ukaoneka kuti watalikira sinampeze basi ndingomwimbira foni kapena ndimulembera meseji ino tiyeni akuti achabwino titafika ku nyumba anayamba kuwafotokozera mayi anga amene zakhalira kuti mwanayo ndampeza pasiremo anali ndi mzake kumano anali mgalimoto mzakeyo sinamuone koma chimene ndiuziwa anali pa galimoto kumano galimoto inali yodula kwambiri inali Range Rover nthawi imeneyo kenako ankolo anga kumauza mayi anga amene pachota mwanayo tusapita ku skulu mwanayo pali zimene amapanga kotero amene kuti tipange pulogalamu yona kuti mwanayo linchonse apite kwina kwake chifukwa chani uyu samapita ku skulu kenako nkhani ija nakha ngati yakula anayitanisa ankolo angawo komanso panabwera brother anga uja komanso akulu awo amayi angawo atayitanisa mawu lake titakhala kukambirana kenako akulu awo amayi anga ndi pamene anapereka ganizo kuti mwanayo akuyenera apite kuti ku skulu kumangochi nde zitatero zinapeza kuti anavomerezana pa mtundu wawo kuti mwanayo akuyenera ati kuti atani apite ku skulu kumano tsiku limene anyamuke akuyenera kunyamuka Friday ntagona usiku ndinangomva saundi yo imaveka mwachilendo koma unali chamma 2 nyangeza zoti anatulukira anafikira pa katani pompacha pamene amafikira pacha mtsikana amene anadzayankhula maona kuti ngati ufuna kupita ku skulu kuli bwino ungosata zimene mayi anga anakuwuza kuti ukuyenera kudwala chifukwa chani palibe chimene iwe watani wakwanisa mwachimodzi wavomereza zona kuti upite ku skulu ene nampanga kuna kuti kodi iwe dzulo unayenda bwanji kenako iyo janana tusandifunse za mmene ndinayendera dzulo kenako brother anga anazizimuka kenako kumandifunsa kuyankhulana ndani paja anangosowa kenako nawa ine sindikuyankhulana ndi munthu akutayi ndakumvera iweyo kuyankhulana ndi munthu kuyankhulana ndani ine sindikuyankhulana ndi munthu akutayi anapeza kuti ananyamuka kukazosa amayi atakazosa amayi anakazosaso ankolo wanga kuchipinda kenako azira uyu ndampeza akungoziyankhulira yekha ine ndazizimuka usiku mwa zimene amayankhulazo ndizoopsa kwambiri ankolo anga anandifunsa kuti umayankhula yani nanorapa palibe chimene nene matani ndimayankhula akutayi iweyo mayankhula chinthu chinake ine ndikutapa palibe chimene ndimayankhula kenako akuti okay chabwino nanota nkhani imene tikamba mawa kenako ndanyamuka kuti ndikagone zinapeza zoti ndinangopezeka zoti ndasowa pogona pacha ndinapeza zona kuti ndili pa depot ya pantandire munali half li kumeneko tapezeka pa depot ya pantandire ndinapeza zoti kazucha wangondigwira mkono kenako atandigwira mkono ndinapeza zona kuti tili pa area fili pa roundabout ya area fili mzinda wa Lilongwe anandiuza kuti ndikufuna uime panseupa galimoto imene ingabwera uku ndikufuna uyigwese iwe ukayigwesa galimoto imwina mayi anga atani akukhululukira nanauta okay yabwino kenako zinapeza zoti naima panseupaja koma nditangovala kabudula kokha kutunda kusina vale china chilichonse mtaima pa roundabout pacha galimoto imachoka ngati kwachisapo ku area filiku inali pa speed inali costa kumano costa imaoneka kuti inanyamula azimayi anali achechi koma amapita kumaliro kenako zinapeza zona kuti ikubwera ndi speed inadusa mepa chapa koma inangondisistimula inagwe inangondisistimula ndinapeza zoti ndagwera muchani ndinapeza zoti ndagwera mu ngalande
umantagera mungalande inapezeka zona uri mwendo wakumanja unasiya kugwira ntchito komanso mkono wakumanja unasiya kugwira ntchito zitatero ndikakanika kuti ndiyenda bwanji sifansikana kuja nthawi imene arasowa amene pachapa ndebe inebe kuona ndi nthawi kuti apa pa nthawi ikuthamangira ndi kukucha zinapeza zona kuti mtendere ndinasowa nangokhalano ngati pageti yochoka ku polisi kuja kuti munthu unalesa amene angandipeze panopo anditenga ndezili chonchi chabe zinapeza zona kuti kandibabeka kuoneka amayi aja anazatulukira pamene paja mwachimphepo kena kwanena kuti wakhala apapo bwanji chifukwa chanena kuti ine ndikusowa mayendedwe amayi aja kuti pasavutikira amati ndikusowa mayendedwe. Zinkachitika zimenezi nkuti anthu odusa kukuona kapena zinali motani? Anthu odusa amadusa koma palibe amene amandiona wina aliyense, koma ine ndimazimva zona kuti iwo akundiona koma panalibe amene akundiona wina aliyense. Fa ndikukumbukira galimoto inanso inadusako ndikundiunika ndi malaitsi koma sana ndione, ndinayesera kuyimika zanja sana ndione. Ndezili choncho amayi aja anangotulukira nkumandifunsa kuti kupezeka bwanji apa, ndene ndi pamene ndikazoti nayi kumano wangosowa ine ndi mmene mukundioneramu galimoto yandigunda mwendo usugwira ntchito komanso mkono kinakwana okay zabwera anangondigwira zanja atandigwira zanja ndinapezeka zoti kuti ndili pogona kuchipinda kumene ndimagona komano ndimava wopsa kwambiri kenako ndinamzusa brother wanga nkwazisa uncle wanga atazuka mmene paja kenako anaona kuti munthu yutu wavulala kwambiri kenako tikuyenera timpitise kuchipatala. Tinapita ku Central tinafikira ku Ngozi tinali apo pono 25 nafikira ku Ngozi atandijambula anapeza mwendo wakumanja wa mafupa asimphana maso mkono ndasasanthika kusonyeza kuti ndinagwa malo enayi. Ako uncle anga anazandifunsa kuti achimwene ndiko kupeza zolo munali bwinobwino ndikuti ine sindikudziwa ndinagona ndi sindikudziwa mmene ndagwera kutayi achimwene mumatamba nakunduta ine sindimatamba kutayi chilungamo ndikuthandize pozioneka kuti izi zinthu izizi sizanoma moyo wako yoye udasintha kuchipatala kumeneko kenako nawo zoti ndidzakufotokozerani koma osati panopa anandipanabe komano mayi anga analiona kuti anali ogwidwa chisoni ankangolira nthawi imeneyo. Kenako tili kuchipatala kuja ndinawandikizana ndi abambo ena aja anali odwala kenako kunabwera anthu. Galimoto imene munkafuna kuti muyigwetse mapempheroyi inali ya mpingo wanji? Za mpingo ndi sindikudziwa komano munali azimayi atavala ndithu mmene amakhalira a service day komano amaoneka kuti akupita kumaliro ifo imaonesa kuti ikuonesa indikera kumbuyo kunaliso lole inaliso ikanyamula maliro ndithu. Kuvulala kumene unavulala nyumba mwakwanumu nkufika ponena kuti azibale ako nkumachitaso kuona pa nthawi imene unadzuka mama wayi ndi zinthu ziti zimene abale ako anazona pathupi lako kuti ziwatsimikizire kunena kuti iweyo ndiwavulala ndipo funikira kuchipatala pathupi pako panachitika zotani? Zizindikiro ndezi maonesa ndithu kutupa kwa mwendo unasiyana ndi unzake unali wotupa kwambiri kutupa kuona kuti koopsa kuja kuti singakwanise kuyenda komanso mkono wangawo udakandika umaoneka ngati kuti wakandika walezekalezeka ndi mipeni koma magazi nthawi imeneyo anagwera pamalaya amene ndinagonera komanso pogonapo ndipo amene zinawapangisa kuti azindikire kuti ine ndavulala ndithu. Tazuka ndi kuyenda ndi sindinakwanisa kuyenda kuna kulikonse foyenoti anapanga hayala inali njinga ya moto imene anandinyamula kundikweza njinga ya moto kunditengera kuchipatala. Chifukwa chani sunagwiritse ntchito mphamvu zako za kusataniko kuti muzichiritse? Kusataniki kulibe mphamvu zamachiritso? Kusataniki kumakhala mphamvu zamachiritso komano kuchiritsa kwa kuthupi zimakhala kuna kuti iyoyo ndi njira ina komano apopo sindikuziona kuti zinawavuta patipo chifukwa zitachitika zimenezozo ulendo omaliza kuti ndithe kuonana ndi anthu amene ndimakumana nawo kumenekoko anali amayiwa atangobwera nkundisowesa kukandipezekesaso pogona koma ayi ndithu chithandizo china chiyonse sanandipase ngati cha mphamvu ya kumidima iya. Imene amayi amene wanabwera magaziwa kukalikakalikaku kulephera kuyenda mayiyu wakusatanikiyo anakuona komanso mwina unamupempha kunena kuti mundichiritse ngati unampempha anati chani? Ine ndingonena kuti mwina inali mphamvu ya Mulungu kuti kufuna kuonesa pa zintchito zimene ifeyo takhala tikupanga mbuyo monsemo. Anangopezeka zoti afikapo pamene ankandifunsa kuti ukupanga chani apa nthawi zino ndi pamene ndikauza kuti ndinali nditani timazapanga zako zakuti kenako iwo aja anangoti
tiye nyamuka uzipita tandigwira atanditagwira ndi pamene mapezeka pogona. Chipatala chimene tinapita chinali ku Central Hospital, Kamuzu Central Hospital ku Lilongwe. Tinafikira ku ngozi inali 5 o'clock mamawa. Titafika kumene kuja anatipasa bedi. Atatipasa bedi anatithandiza ndithu kuongola komanso anandiyika mwala khangati kuti akuongola mwendo wanga. Mayi anga be analokhumudwa amakhesa misozi polira ndi amayankhula maona kuti mwana wanga ndinakulakwira yani ndezima ndipezabe mtima mwangamo zima ndiwotcha moto pomaona mayi anga akulira ngati zimene zonse. Tili ku chipatala cha Kamuzu Central Hospital anandipasa bedi namba 18 bedi. Ndinawandikizana ndi mbambo wina wake analinso patient. Mbambo ameneyo anali wa mpingo wa Katolika. Kunabwera anthu ankabwera kuzamuona. Atabwera kumene kuja analowa mu romu mujake nako atapita kukamuona anayamba kupemphera. Ali mkati mopemphera atamaliza abusa anazayankhula maona kuti pakati pathupa pali munthu amene ali ndi mphamvu zodabwitsa komanso munthu amene ali woyipa ndipo ali pakati pathupa. Kenako zinapezeka zona kuti anabwera pa bedi imene inali ine. Kenako anati imwene mungakondera tipemphere nanu. Kenako ine nanoti ayineyo ayi ndine wachipembedzo chisilamu ndesi zingatheke kuti ndizani ndipemphere nawo. Anoti ayi ndimangofuna ndikupempherereni chifukwa chani mizimu yoyipa ili panopa yakuzungulirani. Komano nthawi imene amayankhula zimene zizoona chifukwa panali zinthu zimene ine zingapo zimene ndimaona malo ena amene timapita aja amandionekera kusogolo komano akundiyitana khangati akundikokera kuti ndichoke pa bedi paya ndipezeke kuti ndili kumalo kuja kumphanga kumene timapita kuja. Chizindikiro chachiwiri ndimaona anthu ndimaona ali ozaza ndi magazi okhaokha. Ndiye ndimakhala ndi chilakolako kuti ndithe kuchosa magazi awo mu thupi mwawo anthu amene anali kusogolo kwanga. Kuchipatala kuja ena mwayiwo ndimaona kuti ali ozaza chotera ndimangokhumbira kuti ndichose magazi awo. Zinapezeka zona kuti anandikakamizabe anko anga ananoti ayi tiye tipemphereni. Kenako atapemphera abusa zinapezeka zona kuti fupa lawa mwendo umene unasimphana linabwerera bwino. Fupa linabwerera bwinobwino khala bwinobwino. Pamene panathetheka paja panakhala bwinobwino. Kenako posipanatenga ola zinapezeka zoti zilonda zija zimene zinali zoleseka zija zinapezeka zoti zangouma. Ndinayima bwinobwino kubedi kuja kutere. Kenakonso madokotala atabwera madokotala anapezeka mwana ayiro ali bwinobwino. Komano apo akuonesa kuti ali bwinobwino anatiuza kuti mukuyenera kutuluka inali 2 o'clock masana mukuyenera kutuluka muzipita ku nyumba komano mukalandire mankhwala apopo oti azikamwa. Kenako ntatuluka kenako anko anga anati kuti lero lomwe zimene zimafunika kuti asagone kunoko anyamuka azipita ku Mangochi. Tikapanga sota kuti akapite ku sukulu. Ndinyamukira ku chipatala komweko ku nyumbaso ndisafike akandikweza basi ndizipita ku Mangochi. Anandiperekeza ku depot anakampasa munthu wa basi amene aliwo amaziwana nawo nthawi imene kuti anditenge ndizipita ku Mangochi. Ndimafika cham'ma 1 ya usiku kumeneko kunali kwa agogo anga. Kuti achama mmawa agogo anga anandiyitanitsa kumandifunsa mafunso. Timamva zakuti zindakhala mwakuti afu tatifotokozereni. Ndebe ndinali ndi mantha chimene nangu auzonora pali anthu amene amandigwisa ntchito maine anthu sindikwaziwa. Ndi akugwanga anandifunsa kuti anthu amaoneka motani. Nawo zoti anda azimayi kenako nafuta zoti enawo ndakhala ndikugona nawo ndi ananoti okay chabwino zinthu zinayi za mankhwala kapena za masilamusi za sataniki ene nawo zoti izi za mankhwala koma zinayi za sataniki chifukwa chani ndakhala ndikupangisa ngozi zambirimbiri. Ndakugwangabe anayi ndi mantha onore ayi imene nkhani zayizereka ndi mantha kuti silingakhale naye. Kenako anayira ayibale ajara ayitanisa kenako ayibale anayota lero lisa akwena kukhala wewere akwena kuti apite ku sukulu. Nyako ndinapita ku sukulu ya ku Mangochi imene inali boarding. Timati tili ku sukulu kuja anthu ali mkalasi ine ndinatuluka ndinkakatenga sopo kuti ndikasambe. Anandipeza ku hostel anabwera mzimayi uja ndi mwana. Kenako azina kuti munayithawa contract kodi tikufuna ntiye tibwerereni ku nyumba. Kenako momwayi zinapeza kuti apulisiko athu ankabwera ku hostel kuja anthu aja anangopeza zoti asowa atangosowa. Kenako anandifunsa iwe kuti animo muno apulisiko nawo zoti nimazotenga sopo tifuna kasamba kuti nyamukapo mpano nthawi ya kalasi. Ntangotenga sopo uja nangovala kabudula ndi masilipasi komanso mala yanga ndikalowera ngandopita kokasamba. Kenako ndinapita pa gesi
namuza mlondo ra andituma apulisiko arenda agulire yani apulisiko nthawi imeneyo amakonda mkaka ndi kotero mlondo kangomuza kuti apulisiko andituma mkaka samakayikira chilichonse chifukwa ana skulu amakonda kuarumora akagule mkaka namuza mlondo ra apulisiko arenda agulire mkaka ndi mlondo anandidulira katekisi noti nthawi yakutopezeka zotowalo andanauropi mtapuka memu janapeza kuthawa kunali komweko napeza napita kunali boma la Mangochi mtawuni mwenemwene nafika mene paja ndinapita pa ena ake analingata achibale yoncho komano basi kungodziwana ndinako nakhala mene kuchako nkumamudandaulira ndetamudandaulira zinthu zija zinanaota komano ine ndikufunika lero ndiyandiye chithandizo chona kuti kandi mapemphero kandi chani kupangira usiku chifukwa anthu omwe izikirandikaniso andipezanso mdima usanagwe kenako anati wasavure anayimbira ku Lilongwe foni kuwafotokozera ankolo wanga kenako ankolo wanga watatenga mphindi zochepa anazembaso foni kuti ndinayankhulana ndilani ndinayankhulana ndi achimwene anga South Africa kuti kuli munthu amene akhoza kunthandiza ndekotero apa afuna atumize ndalama lero lomwe anyamuke basi akwera azipita kuti South Africa nati yabwino siwanatengedi nthawi panangothawa ndi 2 hours naona ndi ndalama zija zafika akundiuza kuti akandidulire tikiti nyamuke ndizipita ku South Africa kenako ntakwera basi yochoka ku Mangochi kupita ku South Africa ndinakwera tsiku lomwelo inali chamma past 5 inanyamuka chamma past 5 madzulo kenako ndili mbasi ndi kuyendera pamwanza boda apolisi anazatisisa amene muchamo atatisisa kenako anazandifusa ankafusana ndi transport amene anantenga zokhuza passport kenako anafotokozera kuti ndi mwana uyu akudwala afuna akapange zina zake apolisi aja anatilola titangodusa sipanatenge mtunda wautali mbasi ndimaona amayi aja kuti afika kenako napeza zoti kuti akundiyankhulira zina zake onota mukuthawa ulendo wanu simukafika kenako namufotokozera transport oti ine sindimo kenako anati asadandaula mukafika fo ulendo ndo wautali osakhaso ndi mantha iwe uli ndine osadandaula chilichonse amapanga ndi Mulungu komano atangochiwa zina la Mulungu mtima wanga ndinazimva zona kuti unali kupipuka china chilichonse manthaso anandichokera kenako basi ndakhala kwa 2 days ndapeza zoti tafika ku South Africa tafika kuno ku South Africa nandilandira akulu awo ankolo wanga achatandilandira kenako ananoti iwe sikuyenera kukhala kunoko ukuyenera kupita kwandani kwa shehe amene ndi manena kuti akhoza kukuthandiza tiye nandiuza vula sapato zako ntavula sapato amene kuti akhalako anatenga Kurani timati Kurani ja kuyamba kundipempherera tsiku limenelo atandipempherera zinapeza zoti lini imene anandiveka nthawi ija amaija inangovuka yokha nkugwa pasi irangugwa pasi kenako asheya ananawe anthu aja amakupanga trace chifukwa cha chinthu ichichi ndisaza kutaniso kuyambira lero lisaza kupezanso 2 iweyo lero likuyenera kuti ulavule zinthu zimene iweyo anakuyika aja anapeza zona anapitisa pemphera kuja ali nkati mopemphera ndikamva kutentha komanso kupanga chizunguliro kenako ndinasaza ndimasaza za black I think ndikhulupirira kuti anali drink amene ndakhala ndikumwa lini ndakhala naye ndithu kwa nthawi yayitali simaoneka iyayi pathayi imene ashehe atayipempherera itagwa pasi inali yooneka monyezinga mwa silver koma ili yotindati mitanda choncho ndipo lingi imene itagwa pasi ashehe wanatenga madzi nkuyiwaza atangoyiwaza madzi napezeka zoti asowa sindikuzoti napitaso kuti ashehe anandiuza kuti ababa uli womasulidwa zadale osuzalandiranso chipongwe china chilichonse ukazaona vuto lina lililonse uzanditani uzandiuze uthenga wina uliwonse takhala kwa nthawi yayitali zimene zisakuchitika atandipempherera kuchoka nthawi imeneyo patenga nthawi ndithu kutha miyezi 8 palibe chimene chinachitikako tikugona ndimagona bwinobwino kukhala ndimakhala bwinobwino komano pali vuto limodzi limene limandichitikira mpaka panopa ndipo vuto limene sindikuzoona kuti ndingathandizike bwanji kwa mtundu wa Malawi amene akumvera funa amene angakwanise kuthandiza vuto limene likale kuti ali andithandizeko vuto langa ndilona kuti chisiyire ni zinthu zimene zichi nthawi zambiri ndimati ndikangokhala pa dzuwa likangoruka ndimangomva kubayabaya ngati masingano thupili olo usiku ndikagona ndimangozizimuka thupili kumangobayabaya ngati masingano olo ndikangoyenda mtunda utali ndimangomva kubayabaya ngati masingano pena umaso wa mtendere ndiye ndimadandaulabe kuti kodi vuto limene angandithandize ndani kwa mtundu wa Malawi potengera ndi station yanga imene ndilili komanso ndi nyengo zimene ndadusa komano last week ndinalandira message wa phone yanga koma nali new number
koma simaonesa dipi inali yolemba message nango lembe daona kuti kodi zinathera paripo munasiya kubwera kuno mubwere kuno kuti zapitirize nkhani zija komabe ndilo ochitidwa mantha chifukwa ndikuchita khangara anthu ake ndomwe ayambaso kunditani kundilondoloza ndi ashehewo nditafotokozera achitanawo kuti apa usadandaula mmene ndikuweza njira komano mpaka panopa ashehewo apita ku Malawi panopa ndikukhala ndekha ndi akulu awo ankolo anga komano kwa mtundu wa Malawi ndikungopempha kwa amene angandithandize vuto limenelolo andithandizeko kuti zinthu zimene zizi andipemphere kuti zindichoke zimene ndikumamva ndikagona komanso kubayabaya nthupimu